Ирон адӕмы таурӕгъон фыдӕлты кадджын нӕмттӕ хорз зындгонд сты дунейы алы кӕрӕтты, ӕмӕ уыдонӕн сӕ культурон, аивадон бынтыл ӕнусты дӕргъы бирӕ адӕмтӕ быцӕу кӕнынц, архайынц сӕ нӕргӕ номӕй сӕхицӕн кад скӕнын. Фӕлӕ скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕн се мбисонды хӕзнатӕ се взаг, сӕ уӕрӕх дунембарынад, сӕ фӕрнӕйдзаг удварн ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕдтой ӕрмӕст се цӕг байзӕддӕгтӕ, ирон адӕм. Ирон адӕмы уидӕгтӕй арфдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр зын ссарӕн у а дунейыл. Кадджытӕм гӕсгӕ Нарт уыдысты Хуыцау фыццаг кӕй сфӕлдыста, уыцы рагон адӕм. Абоны зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ нӕртон адӕм уыдысты фӕндзӕм ариаг расӕйы бындурывӕрджытӕ. Хуыцауы уарзон адӕм, дунейы адӕмтӕн рухс ӕмӕ фарн чи хаста, уыдон. Абон зӕххы къори алы кӕрӕтты хуымӕтӕджы нӕй афтӕ бирӕ аланты ном ӕмӕ ӕндӕр ирон ныхӕстӕ кӕуыл сӕвӕрдтой, ахӕм бынӕттӕ. Уый мах хъуамӕ разӕнгард кӕна нӕ адӕмы истори ахуыр кӕнынмӕ, нӕ рагон таурӕгъты, кадджыты ӕмӕ цымыдисаг ӕгъдӕутты мидис ӕргом кӕнынмӕ ӕмӕ сын аккаг аргъ кӕнын зонынмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ фыдӕлты куырыхон зонындзинӕдтӕ рагзаманты, ариаг дуджы гуырӕнты ӕндӕр индоевропейаг адӕмтӕн дӕр зындгонд уыдысты, фӕлӕ абоны онг ӕппӕты ӕххӕстдӕрӕй баззадысты ӕрмӕст Ирыстоны зӕххыл. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ Кавказы тӕккӕ астӕумӕ, абоны Иры хӕхтӕм, Хуыцау дард незаманты кӕй рарвыста йе сконд зӕдты ӕмӕ дзы равзӕрын кодта минӕй фылдӕр сыгъдӕг куывддон бынаты. Уыцы сыгъдӕг ӕрвон цӕджындзтыл ӕнцади кӕддӕриддӕр нӕ фыдӕлты дунеӕмбарынад, ӕмӕ сӕ цард арӕзтой Хуыцауӕй сын фӕдзӕхст кувыны ӕмӕ цӕрыны куырыхон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ, сӕ удварн сыгъдӕг ӕмӕ уӕзданӕй хъахъхъӕнгӕйӕ. Уымӕн та гӕнӕн уыдис ӕрмӕст ӕнгом ӕмӕ хибар цард кӕнгӕйӕ Иры ӕппӕт кӕмтты. Ирыстоны алы кӕмтты дӕр ис фенӕн тынг бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ, ссарын алыхуызон фӕрнӕйдзаг ӕвӕрӕнтӕ, фехъусын фыдӕлтыккон диссаджы таурӕгътӕ ӕмӕ тӕмӕссаг хабӕрттӕ. Ӕмӕ уӕ абон хонӕм Ирыстоны кадджындӕр кӕмттӕй иу Куырттаты коммӕ. Бабӕрӕг кӕнӕм йӕ ӕнудӕс рагон хъӕуӕй ӕртӕ Дзывгъис, Лӕц ӕмӕ Цымыти. Куырттаты комимӕ баст ис бирӕ рагон таурӕгътӕ, схонӕн сӕ ис нӕ историйы ӕнӕфыст чингуытӕ. Уыдоны руаджы нӕ бон у афӕлгӕсын нӕ адӕмы царды фӕндагыл суанг ӕппӕты рагон замантӕй. Афтӕ таурӕгътӕм гӕсгӕ Куырттаты комы кӕддӕр незаманты цардысты Нарт, Царциатӕ ӕмӕ уӕйгуытӕ. Хилачы коммӕ бахизӕны Цъӕззиу уӕлӕмӕсыджы раз ӕмӕ Ласы хъӕуы нын абон дӕр комы цӕрджыты бон у равдисын уӕйыджы дуртӕ, ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ 4-5 мин азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Бронзӕйы дуджы ам цы адӕм цард, уыдон пайда кодтой егъау тъӕпӕн дуртӕй, чысыл дзыхъхъытимӕ, уырыссагау чашечные камни кӕй хонынц, ӕмӕ сӕ нысан абон онг кӕмӕн нӕма сбӕрӕг, ахӕмтӕй. Уыцы рагон адӕммӕ уыдис бирӕ уӕрӕхдӕр зонындзинӕдтӕ дунейы сконды тыххӕй. Баззадысты сӕ заманты вдисӕнтӕ хӕхты фӕхсытыл саппытӕ арӕзт ӕмӕ амӕй-ай цымыдисагдӕр фидӕрттӕ, мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ, зӕппадзтӕ мӕ тынг рагон кувӕндӕттӕ. Адӕмы дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады баззадис Куырттаты комы Зилахары фӕзы кой дӕр. Нарты номимӕ фыццаджыдӕр баст у Лӕцы рагон хъӕу. Ам ис Нарты зындгонд ныхас. Кӕд домбай Нарт ацы сӕрмагонд дуртыл ӕцӕг кӕддӕр нӕ бадтысты, уӕддӕр, цӕмӕй сӕ ном рох ма уа, уый тыххӕй уыдон мин азты дӕргъы хъӕубӕстӕн мысынӕн баззадысты хъӕуы астӕу ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуынц ацы бынаты. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ Нарты таурӕгъон номимӕ баст лӕгъзгонд дуртӕ Ӕфтауынц Лӕцы цӕрджыты ӕмӕ йӕ уазджыты арф хъуыдытыл ивгъуыд заманты тыххӕй. Кӕддӕр, дам, хъӕу Лӕц нӕ хуынди, фӕлӕ Нарты хъӕубӕсты хуындис. Бирӕ нусты дӕргъы Лӕцы цӕрджытӕ хъахъхъӕдтой фыдӕлтыккон хабӕрттӕ ӕмӕ таурӕгътӕ. Ӕнӕфӕцудгӕ сын уыдысты ирон ӕгъдау, ӕфсарм, намыс ӕмӕ лӕгдзинад. Куыд фӕзӕгъынц, бӕлас йӕ уидӕгты фӕрцы цардхъом куыд у, афтӕ адӕм дӕр, кӕд нӕ таурӕгъон фыдӕлтӕ нал сты, уӕддӕр уыдон сӕ фӕстӕ уӕлӕуыл цы фарны намыс ныууагътой, уыдонӕн хъӕуы аккаг аргъ кӕнын зонын. Уый руаджы абоны дугмӕ ӕрхӕццӕ сты Ласы хъӕуы ӕвӕджиауы хӕзнатӕ. Нарты ныхас, уӕйыджы дур, рагон зӕппӕдзтӕ, кувӕндӕттӕ. Диссаг у Хуыцауы дзуары фӕдзӕхсӕн рӕхысимӕ баст таурӕгъ. Кӕддӕр, дам, аланты дуджы адӕм бадтысты ныхасы ӕмӕ иу заман арв ӕртӕ хатты тынг ӕрцавта. Бӕстӕ-иу ныррухс и, уалынмӕ хурыскӕсӕнырдыгӕй арвыл фӕзынд урсзачъе зӕронд лӕг, йӕ къухы цӕхӕркалгӕ рӕхыс, афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕрыхъуыст йӕ нӕргӕ хъӕлӕс: Фӕллойгӕнӕг, зӕхкусӕг, кувӕг ирон адӕм! Мӕнӕ уын Хуыцауы лӕвар, кадджын фӕдзӕхсӕн рӕхыс. Амондджын фӕдзӕхстдзинад дзы исут. Кӕрӕдзи мбаргӕйӕ, кӕрӕдзи хорздзинӕдтӕм бӕлгӕйӕ уӕ царды бонтӕ дзӕбӕхӕй куыд ӕрвитат, уыцы арфӕ уын кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ауагъта, дам, йӕ къухтӕ зӕронд лӕг ӕмӕ сырхзынг рӕхыс ленкгӕнӕгау рухс калгӕ ӕрцыдис зӕхмӕ комы рӕбыны. Таурӕгъ дарддӕр куыд дзуры, афтӕмӕй кӕм ӕрхауд, уыцы ран ын скодтой йӕ фыццаг кувӕндон. Ӕрыхъуыст ма ӕндӕр таурӕгъ дӕр. Нӕ историйы сусӕгдзинӕдтыл чи дзуры, уый. Нӕ фыдӕлтӕн куыд зонӕм, афтӕмӕй уыдис ахӕм хӕс, кӕнӕ мисси лӕвӕрд, рухс тауын, Хуыцауы зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын дунейы адӕмты хсӕн. Ууыл дзурӕг у таурӕгъ Ласы цӕрӕг алантӕ кӕцыдӕр дуджы кӕй араст сты табуйаг фӕдзӕхсӕн рӕхысимӕ дунейы ӕндӕр бӕстӕтӕм. Ласаг алантӕ, дам, куы рыздӕхтысты таурӕгъмӕ гӕсгӕ 300 азы фӕстӕ сӕ дард балцӕй, уӕд сарӕзтой ног кувӕндон хъӕуы астӕу ӕмӕ дзы бафснайдтой сӕ диссаджы фӕдзӕхсӕн рӕхыс. Ӕрвылаз ын адӕм кодтой йӕ кувӕн боны стыр куывдтӕ. Хъӕуы сӕрмӕ Зилахары фӕзы-иу ӕрвыстой Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон. Ӕмӕ-иу сӕ аив, уӕздан архайдмӕ уӕларвӕй стыр ӕхсызгондзинадимӕ кастысты зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ. Иу хатт та, дам, бӕрӕгбоны рӕстӕг куывддон адӕммӕ Сыгъзӕрин бӕлӕгъыл ӕртахтысты Хуыцауы дзуар, Уацилла ӕмӕ Лӕгты дзуар. Адӕмӕн арфӕ ракодтой сӕ рӕсугъд архайд ӕмӕ сӕ рӕстаг, уӕздан царды фӕдыл ӕмӕ фӕстӕмӕ уӕлӕрвтӕм атахтысты. Абон дӕр Куадзӕны цыппӕрӕмы вӕййы Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон, ӕмӕ адӕм ардӕм фӕцӕуынц сӕхи Хуыцауы рӕхысыл бафӕдзӕхсынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй та Ласы хъӕуы ис авд кувӕндоны, хонынц сӕ Ласы авд дзуары. Ласы хъӕуы аланты дуджы фӕстӕ ногӕй ӕрцардысты алы кӕмттӕй ӕрбацӕуӕг лӕгтӕй равзӕргӕ мыггӕгтӕ. Афтӕ Колытӕ ӕмӕ Къомайтӕ ӕрбафтыдысты Мамысонгомы Лисрийӕ. Хадыхъатӕ Цъӕйы комӕй, Тебиатӕ ӕрцыдысты Уӕлладжырӕй, Дулатӕ Дӕргъӕвсӕй. Нарты ныхасы фарсмӕ Тебиаты мыггаг 1997 азы сывӕрдтой цырт сӕ Ласыхъӕуккаг ӕрвад Тебиаты Габысайы фырт Аслӕнбегӕн. Аслӕнбег уыдис паддзахы рӕстӕджы инӕлар. Уыдис ӕртӕ хӕсты архайӕг. Йӕхи хъӕбатырӕй равдыста дыууын дыууӕ аздзыдӕй уырыссаг-туркаг хӕсты 1877 азы. 1907 азы йӕхи фӕрӕзтӕй сарӕзта скъола йӕ райгуырӕн хъӕу Лӕцы, цӕмӕй дзы сабитӕ базыдтаиккой кӕсын ӕмӕ фыссын. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ацы рагон хъӕуы цард цӕджджинагау фыхти. Фӕлӕ фӕстаг 30 азы дӕргъы адӕм быдырмӕ фылдӕр лидзын байдыдтой, уымӕ гӕсгӕ ма дзы абон баззад нымадӕй цалдӕр цӕрӕг хӕдзары, фылдӕр ацӕргӕ адӕм. Ласы ис цыппар гӕнахы, Хадыхъаты, Тебиаты ӕмӕ Дулаты мӕсгуытӕ ӕмӕ аланты дугмӕ чи хауы, ахӕм дыууӕ уӕлмӕрды бирӕ зӕппадзтимӕ. Ацы зӕппадзтӕ сты рагон царды ӕвӕджиау ӕвдисӕнтӕ. Ахӕм егъау уӕлмӕрдтӕ фидар амад ӕнусон бынӕттимӕ хуымӕтӕг адӕм нӕ арӕзтаиккой, стӕй чысыл адӕм дӕр нӕ уыдаиккой. Абоны дугмӕ уыдон ӕрхӕццӕ сты дард незамантӕй. Ныр уыдон хъӕугӕроны рохуаты лӕууынц, сӕ алфӕмблай байдзаг хӕмпӕлгӕрдӕг. Бирӕ бӕлццӕттӕ уынгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнынц, афтӕмӕй сӕ рӕзты аивгъуыйынц. Афтӕмӕй та уыцы зӕппадзты цы адӕм ссардтой се нусон бынат, уыдон хуымӕтӕджы нӕ ныууагътой уӕлӕуыл сӕ фӕллад стджытӕ, фӕлӕ уыдон афтӕмӕй архайдтой махмӕ фӕхӕццӕ кӕнын сӕ ныстуантӕ, сӕ фарн ӕмӕ сӕ намыс. цӕмӕй дугты сӕрты баззадаиккой, чи сӕ хъуыды кӕна, уыдонӕн рагон царды ӕвдисӕнӕн ӕмӕ фыдӕлты замантӕ мысынӕн. Кӕд ӕмӕ 1395 азы Къуылых Тимуры тугдзых ӕрдонгтӕ аланты нымӕц цалдӕр минмӕ ӕртардтой, уӕддӕр Иры хӕхбӕстӕ баззад сӕрибарӕй, уӕддӕр ам цы сусӕгдзинӕдтӕ, цы зонындзинӕдтӕ хъахъхъӕдтой алантӕ, уыдон ӕмбӕхстӕй баззадысты. Уый тыххӕй афтӕ хъазуатонӕй хӕцыдысты знӕгтимӕ нӕ ӕхсарджын фыдӕлтӕ. Сӕ ӕгӕрон хъӕбатырдзинады фӕрцы сын бантыст аирвӕзын кӕнын бӕрзонд хӕхбӕсты Иры мыггаг. Хъӕриуы хохрӕбын Дзывгъисы ӕмӕ Гулийы хъӕуы сӕрмӕ рагон фидӕрттӕм кӕсгӕйӕ, лӕджы бауырндзӕн, уыдон чи сарӕзта, уыцы адӕм хуымӕтӕджы адӕм кӕй нӕ уыдысты. Дзывгъисы авд фидары кӕд амад ӕрцыдысты, уый бӕлвырд ничи зӕгъдзӕн. Се мдугонтӕ сты Нузалы фидӕрттӕ, Дыгургомы Рӕфты мӕсыг, Къасарайы, Хилаччы ӕмӕ Арвыкомы фидӕрттӕ. Куырттаты коммӕ рбахизӕны Хъӕдӕргъӕвӕны бӕстон ӕмбӕхст фидӕрттӕ. Рагон таурӕгътӕм гӕсгӕ ӕппӕт уыдон уыдысты Царциаты заманы арӕзт. Ахуыргӕндтӕ та сӕ бӕттынц аланты ӕрбацыдимӕ хӕхтӕм ӕртындӕсӕм-фынддӕсӕм ӕнусты. Уыдон абон стыр дисы фтауынц сӕ уынд ӕмӕ кондӕй. Куыд сарӕхстысты йӕ аразджытӕ ахӕм бӕрзӕндты, афтӕ аив ӕмӕ афтӕ ӕвадуаты самайын хъахъхъӕнӕн фидары къултӕ. Цӕйбӕрц арӕхстдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад сӕм хъуамӕ уыдаид, ссӕуӕн дӕр тынг зын кӕдӕм у, уырдӕм уыцы егъау дуртӕ куыдӕй хастой. Уыдон, дам, хъуыдис къухӕй къухмӕ дӕттын. Хъӕриуы хохы иннӕ фахсыл Уӕлладжыры рдыгӕй та арӕзт сты зындгонд Урсдоны фидӕрттӕ. Уым ӕрбынат кодтой Уӕлладжыры рагондӕр хъӕутӕ Урсдон, Дагом, Цъамад, Донысӕр ӕмӕ Инджынтӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ рагзаманты се хсӕн уыд хохы хуылфы чи цыд, ахӕм сусӕг фӕндӕгтӕ. Баззад ахӕм таурӕгъ. Знаджы фсӕдтӕ куы рбабырстой Куырттаты коммӕ, уӕд Дзывгъисы хъӕу бацыдысты лӕгӕтмӕ ӕмӕ сыл уыцы лӕгӕтӕй тох самадтой. Сахы фсад сӕ сармадзантӕ Дзывгъисы бакомкоммӕ суды бӕрзондыл ӕрвӕрдта ӕмӕ сӕ уырдыгӕй ӕхсын райдыдта. Сармадзантӕй фӕкалдта Дзывгъисы фидӕрттӕй иуӕй-иу рӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕм сӕхи нӕ лӕвӕрдтой знагӕн. Сахы паддзах ӕрбарвыста йе фсӕдты уӕлхъӕумӕ ӕмӕ уырдыгӕй байдыдта бынмӕ пыхсытӕ калын лӕгӕтмӕ. Стӕй сыл зынг бафтыдтой. Фӕлӕ, зӕгъы, адӕм лӕгӕты арф бацыдысты ӕмӕ сын цы хъуамӕ ракодтаиккой. Уӕд сахы паддзах аздӕхт фӕстӕмӕ, йӕ къухы ницы бафтыд, афтӕмӕй. Бирӕ ӕнусты дӕргъы бирӕ хӕттыты бахъуыд нӕ сахъгуырд хъӕбатыр фыдӕлты хъахъхъӕнын сӕ сӕрибардзинад. Бирӕ хӕттыты сын уыцы хъуыддаджы стыр ахъаз фӕци ацы рагон фидар. Чи зоны ма ӕнӕхъӕндӕрӕй нӕм ӕрхӕццӕ уыдаиккой йӕ хӕцӕн бынӕттӕ, фӕлӕ 1830 азы Дзывгъисы фидар ӕнӕвгъауӕй ӕхстой сармадзантӕй инӕлар Абхазовы фсӕдтӕ. Уыдон афтӕмӕй ныппырх кодтой Куырттаты комы бирӕ мӕсгуытӕ ӕмӕ Дзывгъисы дӕр ныккалдысты кӕмдӕрты ӕнусон фидары къултӕ. Дзывгъис тынг рагон хъӕу кӕй у, ууыл дзурынц йӕ зӕппадзтӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та Хъӕриуы хохы фидары ӕмвӕзады арӕзт чи у, уый. Уымӕн йе сконд дӕр стыр дисы фтауы лӕджы. Уырдӕм ссӕуынӕн хъӕуы абоны альпинистон уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕппӕт хъӕугӕ дзаума, уӕд адӕм кӕддӕр уым куыд ӕвӕрдтой сӕ мӕрдты. Разынд дзы 235 стӕгдары. Зӕппадзтӕ фыдӕлты ныхасмӕ гӕсгӕ хонынц Царциаты уӕлмӕрдтӕ. Дзывгъисы ном абон ӕгас Ирыстоныл хъуыстгонд у йӕ кадджын дзуары номӕй дӕр. Дзывгъисы Лӕгты дзуары кувӕндонмӕ ӕрвылаз фӕцӕуынц сӕхи йӕ табуйаг рӕхыстыл бафӕдзӕхсынмӕ дзыллӕ адӕм, афӕдз дыууӕ хатты. Иу хатт йӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг уый вӕййы хурхӕтӕны мӕйы дыккаг къуырийы, дыццӕджы. Иннӕ хатт та адӕм сӕ кувинӕгтимӕ ардӕм фӕцӕуынц Лӕгты дзуары кувӕн къуырийы Джоргуыбайы мӕйы. Ацы дзуарӕн йӕ равзӕрдимӕ баст у рагон таурӕгъ. Иу сӕрдыгон бон, зӕгъы, ӕнӕнхъӕлӕджы мит ныууарыд, ӕмӕ ком урс-урсид фестад. Ӕрмӕст иунӕг ран, Дзывгъисы хъӕуы бын баззад ӕрдуз, митыл не рхӕцыд. Хъӕуы хистӕртӕ диссагӕн уырдӕм кӕстӕртӕ арвыстой ӕмӕ дзы уыдон ссардтой, сырх зынг чи уыд, ахӕм дыууӕ ӕрвон рӕхысы, сӕ алфӕмблай цъӕх кӕрдӕг, афтӕмӕй. Уӕд, дам, адӕм Хуыцаумӕ скуывтой ӕмӕ уыцы бынаты бауынаффӕ кодтой саразын Лӕгты дзуары кувӕндон. Дзывгъисы хъӕуы аланты дугӕй фӕстӕмӕ алы заманты цардысты ахӕм мыггӕгтӕ: Соколатӕ, Елхъанатӕ, Хуыцъистатӕ, Куычиатӕ, Хӕутатӕ, Абацитӕ, Гутъынатӕ, Фӕрниатӕ, Хабыцтӕ. 1780 азы Дзывгъисы уыдис ӕртиссӕдз хӕдзары. 1864 азы сфыстмӕ гӕсгӕ 26 хӕдзары. 1886 азы 25 хӕдзары ӕмӕ 362 адӕймаджы. 1910 азы 32 хӕдзары ӕмӕ 412 адӕймаджы. Абон дӕр ацы фӕрнӕйдзаг зӕххыл ис цалдӕр цӕрӕг хӕдзары. Аланты зындгонд паддзахады ном цыппӕрдӕсӕм ӕнусы кӕронӕй фӕстӕмӕ ивгъуыды баззад, фӕлӕ фынддӕсӕм-ӕстдӕсӕм ӕнусты сӕ байзӕддӕгтӕ ирон адӕм куы фӕфылдӕр сты, сӕ къӕхтыл куы слӕууыдысты, уӕд сӕ кой райхъуыст Астӕуккаг Кавказы хӕхты цӕгат ӕмӕ хуссары кӕмттӕй. Уыцы рагон фӕрнджын, кадджын кӕмттӕ схонӕн ис ирон адӕмӕн сӕ гуырӕн авдӕн. Аланты байзӕддӕгтӕ ногӕй арф уидӕгтӕ кӕм ауагътой, ахӕм хӕхбӕстӕ. Ирон паддзах Ос-Бӕгъатыры фсады раздзӕуджытӕй иу уыдис хъӕбатыр лӕппу Цымыти. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ уый фыццаг ӕрбынат кодта Уӕллагкомы, Гӕлиаты хъӕуы. Иу бон цуан кӕнгӕйӕ ӕрбафтыд Куырттаты коммӕ. Саг амардта ӕмӕ тар хъӕды астӕу ӕрдузы суадоны разӕй аргӕвста абоны Цымытийы хъӕуы бынаты. Бынат йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ дзы ӕрцардис. Уӕллаг комӕй йӕ бинонты ӕркодта, къадаты ныхыл гӕнах самадта ӕмӕ уал уым ӕрцардис. Уый уыдис ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кӕрон. Цымытийӕн уыдис цыппар фырты: Хъалог, Дадыг, Баджи ӕмӕ Наджи. Уыдон куы рахъомыл сты, уӕд сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Иу таурӕгъ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цымытийы цыппар фыртӕн рацыд тынг бирӕ цот. Сӕ иуӕн 11 фырты, иннӕмӕн дӕс, ӕртыккагӕн ӕртӕ, цыппӕрӕмӕн 12, ӕдыппӕтӕй 34 фырты фырты. Ӕмӕ уыдонӕй равзӕрд бирӕ мыггӕгтӕ. Басатӕ, Елуатӕ, Дзыттиатӕ, Хӕбӕлатӕ, Гаппуатӕ, Хъазиатӕ, Талханатӕ, Дзускъуатӕ, Бызыккатӕ, Шотатӕ, Къарджиатӕ, Бибуатӕ, Цоратӕ, Мамыкъатӕ, Ӕгкацатӕ, Зӕдтатӕ, Хӕмыцатӕ, Габысатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абоны хистӕртӕ ма ам ӕрӕййӕфтой ӕвдайӕм азты ӕртиссӕдз цӕрӕг хӕдзарӕй фылдӕр. Ис дзы абон дӕр Мамыкъаты, Талханаты, Басаты, Ӕгкацаты, Зӕдтаты мӕсгуытӕ. Хъӕуы цард кӕддӕриддӕр ӕнцади ирондзинады ӕнусон цӕджындзтыл. Ирон ӕгъдауӕн Цымытийы хъӕубӕсты кӕддӕриддӕр фидар бындурамад уыдис. Рӕзгӕ фӕлтӕр арӕхдӕр хъомыл кодтой стыр мад ӕмӕ фыды цӕстдардӕй, сӕ зонд ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл. Ӕрӕсхастой сӕ фӕлмӕнтӕдзураг нанаты ӕмӕ дадаты аудындзинад ӕмӕ узӕлды хъармӕй. Хистӕрты фарн цыди фӕлтӕрӕй-фӕлтӕры сӕрты ӕртыккаг фӕлтӕрмӕ ӕмӕ афтӕмӕй кодта кӕстӕрты зондахаст фидардӕр. Ирон ӕмбисонды афтӕ баззад: фенаг ӕмӕ фехъусаг зонаг у, зӕгъгӕ. Йӕ дадаимӕ чи схъомыл, ахӕм адӕймаг хорз арӕхсти кувынмӕ, хорз зыдта ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ-иу ӕй хуыдтой зӕронд лӕджы фырт. Уӕдӕ кадылмӕлӕг хистӕртӕ сӕхи афтӕ аив дардтой ӕмӕ кӕстӕрты цӕсты зӕдӕнгӕс уыдысты. Комы хистӕртӕ нын куыд дзырдтой, афтӕмӕй уыдон ӕрыййӕфтой Цымытийы цалдӕр хӕдзары тынг бирӕ бинонтӕй иумӕ кӕм цард, ахӕмтӕ. Фӕндзгай, ӕстгай ӕфсымӕртӕ ӕд бинонтӕ цардысты иууылдӕр иумӕ сӕ мад ӕмӕ фыдимӕ. Ӕдӕппӕтӕй бинонты нымӕц хӕццӕ кодта фӕндзай, 60 адӕймагмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй уыдон фӕрыстой иумӕ цӕрын хӕларӕй. Сывӕллӕттӕм кастысты хистӕр файнустытӕ ӕмӕ стыр мад. Иу сылгоймаг дӕр йӕхи сывӕллоны хъулон нӕ кодта иннӕтӕй, ӕмӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕ-иу цалынмӕ бахъомыл сты, уӕдмӕ нӕ зыдтой, чи сӕ кӕй фырт кӕнӕ чызг у, уый. Афтӕмӕй иууылдӕр иумӕ хъомыл кодтой. Рагон Цымыти нарӕг уынгтӕ, йӕ къӕдзӕхдурӕй амад домбай мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕ, хъӕуы сӕрмӕ фидыцджын бӕрзонд зӕппадзтӕ бирӕ хъуыдытыл ӕфтауынц лӕджы. Астӕуккаг ӕнусты абоны Цымытийы хъӕуы бынаты уыдис ӕнӕхъӕн хӕххон сахар. Алы фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй ауылты цыдысты сӕудӕджергӕнджыты фӕндӕгтӕ Фӕскавказмӕ. Ам уыдаиккой алыхуызон ӕрмадзтӕ, куыстуӕттӕ. Цард дзы мыдыбындзыты чыргъӕдау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмызмӕлд кодтаид. Уӕдӕ куыд рӕсугъд фидыдтаид кӕддӕр ацы цӕрӕнбынат табуйаг Хъӕриу хохы риуыл, ацы бӕстон арӕзт къултӕ уынгты фӕйнӕфарс уӕлӕрвтӕм куы тындзыдтой. Уӕззау къӕдзӕхдуртӕй амад хӕдзӕрттӕ, галуантӕ, гӕнахтӕ уӕхски-уӕхск кӕрӕдзиуыл ӕнгом куы хӕцыдысты. Бӕрзонд ӕмӕ домбай мӕсгуыты уынд лӕджы уӕнгты тых ӕмӕ хъару куы ӕвзӕрын кодта. Абон дӕр ма Цымытийӕн йӕ хӕлддзӕгтыл ӕрзилынмӕ, сӕ ӕбӕрӕг тыхӕй фӕхайджын уӕвынмӕ ардӕм дардӕй ӕмӕ хӕстӕгӕй адӕм цӕуынӕй куы нӕ фсӕдынц, уӕд уый йӕ заманты та цы хъомысджын уыдаид, уый зын бамбарӕн нӕу. Уымӕй уӕлдай Цымытийы кӕддӕриддӕр цардысты канд уӕздан, кусаг ӕмӕ ӕгъдауджын адӕм нӕ, фӕлӕ, фыццаджыдӕр, Хуыцаумӕ кувӕг, сыгъдӕг адӕм. Уыдонӕй никуы уыдис рох, табуйаг Хъӕриу хохы зӕдты тӕрхондон кӕм ис, уый дӕлбазыр кӕй цӕрынц, уый. Ӕрвылаз уыдон цыдысты ӕмӕ абон дӕр сӕ байзӕддӕгтӕ цӕуынц куывды Хъӕриуы хохы зӕдты кувӕндонмӕ. Уымӕй уӕлдай кувынц Дзывгъисы дзуармӕ, Цымыти Тхосты дзуармӕ ӕмӕ Зирийы дзуармӕ. Зирийы дзуар хонынц Иры зӕды дзуар. Йӕ бӕрӕгбон вӕййы Хетӕджы бӕрӕгбонимӕ иу бон. Хистӕртӕ нын куыд дзырдтой, афтӕмӕй уым кӕддӕриддӕр уыдис хӕлттӕ ппаргӕйӕ кӕй ӕвзӕрстой, ахӕм дзуарлӕг. Кувӕндон ис бӕрзонд ран, коммӕ фӕлгӕсӕны. Куывддон адӕм иууылдӕр куы рбамбырд вӕййынц, сӕхи дзуарыл куы бафӕдзӕхсынц, уӕд ам абон дӕр ӕнусты дӕргъы куыд уыдис, афтӕмӕй ӕххӕст цӕуы рагон ӕгъдау. Фӕсивӕд бӕрӕгбоны номыл дугъы фӕуайынц Дзуары бакомкоммӕ уӕрӕх хохы фахсыл. Фыццаг чи рбахӕццӕ вӕййы, уымӕн хистӕртӕ адӕмы хсӕн исты хорз лӕвар ракӕнынц. Алы бӕстӕты цӕрджытӕм дӕр ис хицӕн сӕрмагонддзинӕдтӕ сӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты мидӕг. Ӕмӕ уымӕй фидауы адӕймаджы цард. Уыцы хицӕндзинӕдты уындӕй райы нӕ зӕрдӕ ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕны нӕ цард. Уыцы сӕрмагонддзинад, уыцы диссаджы Хуыцауы лӕвар ницы хуызы ис аппарӕн, кӕд дӕ дӕхи куыд адӕмыхатт бахъахъхъӕнын фӕнды, уӕд. Ирон адӕм бирӕ нусты сӕрты фӕхастой ӕмбисонды арф мидисджын куырыхон ӕгъдӕуттӕ. Нӕ хистӕр фӕлтӕртӕ уыцы зын хӕххон уавӕрты алы кӕмтты, дурты хсӕн бафӕрстой ӕнӕфӕцудгӕ хъахъхъӕнын не взаг, нӕ кадджытӕ, таурӕгътӕ, ӕмбисӕндтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ рагон фыдӕлты дунембарынад. Ӕмӕ уый у не стырдӕр хӕзна, нӕ алӕмӕты сӕрмагонддзинад. Ӕмӕ абоны фӕлварӕн дуджы махыл ис стыр хӕсӕвӕрд. Хъӕуы нӕ ахӕм лӕгдзинад ӕмӕ фидар зондахаст равдисын, цӕмӕй нӕм хистӕр фӕлтӕртӕ хӕзнайау цыдӕриддӕр ралӕвӕрдтой, уый, нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ цӕуы, уыдонмӕ фарнимӕ адӕттын бафӕразӕм.